هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان. А фуд из болх тӀабиллар? Далла болх тӀабиллар фуд из? Из Далла болх тӀабиллаш хилча мишта била беза ха ма дезий из? والتوكل яхар هو из تبرؤ العبد بكلية. Саг من حوله وقوته, ший низагӀеи, ший мекарлонагӀеи ӀацӀенвалар да, إلى حول الله وقوته. Даьла мекарлонга, Даьла низагеи полностью дӀатовжар да-кх из. Из фу яхар да? Со цхьаккха хӀама яц, согара бар цхьаккха низ бац, са цхьаккха хӀама кара а дац, аз хьа мел деш долаш дола хӀаманна АллахӀа болх тӀабилла бац, АллахӀ ва сона массадолаш дола хӀама хьаоттадеш вар аьнна, хьай низагӀеи, хьай мекарлонагӀеи ӀацӀенвенна, АллахӀа низага, АллахӀа мекарлонга Ӏохье дӀавалар да из. وأن يعلم, цунна хар да, أنه ше عبد لله, Даьла лай хилар. وأن الله تعالى, веза хинна вола Даьла, قد تكفل بحفظه ورزقه, ер лоравергва аьнна, укхун рузкъ латтаргда аьнна, Дала ер хьакхелла хилар а, Дала из укхун рузкъ латтар а, ер лоравар а ше дӀадийца хилар цунна хар да. وأن يثق بقوله تعالى, Даьла дешах тешар да: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Лаьттан тӀа чу са а делла дӀалелаш цхьа халкъ дац, АллахӀа цунна рузкъ латташ мара, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха Дала чу са а делла хьакхелла цхьа даббат дий хьа? Чу са а доаллаш Дала хьакхелла цхьа халкъ дий хьа? Да. Дала йоах, лаьттан тӀа цхьа халкъ дац ше цунна рузкъ латташ мара. АллахӀа хьона рузкъ латтаргда аьнна маӀан да. АллахӀа важиб даь ше дӀадийцад хьона рузкъ латтар. ТӀаккха хьо сагот хила везаш вац цу хӀаман. ДӀаараваьнна бахьанаш лаха деза Ӏа. Но Ӏай бахьанаш лахарца хьо дог тешдаь хила веза, моллагӀа цхьан бахьанага гӀолла Дала хьона рузкъ хьалаттаргдолаш хилар а, Дала хьо мецал вувргвоацаш хилар а, Дала хьона рузкъ латтар ше дӀадийца хилар а. قال إبراهيم بن أدهم яхаш боккха овлияъ саг хиннав, цо аьннад: سألت بعض الرهبان. Цхьан дуне дита Далла Ӏибадат деш вагӀаш цхьан сагага хаьттар аз: من أين تأكل؟ Дийнахьа-бус Ӏибадат деш бувий хьо, валлахӀи, хӀама хьадеш вац хьо, сенах дуъ Ӏа, рузкъ сенах да хьа аьлча. فقال لي, аьлар цо сога: هذا العلم, из Ӏилма, ليس عندي, сона хац, аьнна, аьлар цо. Сайна рузкъ мичахьа ув сона хац, аьнна, аьлар цо. ولكن أتى, سل ربي, са Даьлага дӀахатта, من أين يطعمني, цо со сенах кхоаб. Цо сона мичахьа рузкъ латту са Даьлага дӀахатта, цунна хов из, сона хац из, аьнна, аьлар цо. Аз цунна болх тӀабиллаб, со цо кхоаб, аьнна. Хьариб ибн Хьайян яхаш хиннав табиӀинах, Увайсул Къарни волча дӀа а ваха, цунца цо ха яьккха хилар а, цунгара цо дукха хьехам ладийгӀа хилар хьалдийцар вай. Цига дӀа-хьа уж къастача хана, цига цу Хьариб ибн Хьайяна цу Увайсул Къарнига аьлар йоах: أين تأمرني أن أكون؟ Мичахьа со вахаш бакъахьа хет, мичахьа дӀагӀо яхаш Ӏа сога? Ӏа яхаш ваха гӀоргвар со, аьнна. فأومأ إلى الشام, Шам оагӀорахьа кулг дӀаластар Увайсул Къарнис, Шаме дӀагӀо, цига абдалаш ба хьона, цига Дала дика даь болаш бола нах ба хьона, дика мохк, беркате мохк ба хьона Шам мохк, цига дӀагӀо, цига хьо дӀагӀо, фитнатах лораваргва хьо, аьнна. ТӀаккха قال Хьариба аьлар тӀаккха: كيف المعيشة, дӀа ма вий со цига, мишта ваха веза со цига, аьнна. Даар-малар мишта вӀаштӀехьадоаккхаргда аз цига, аьлар Увайса, Даьла раьза хилва цунна. أف لهذه القلوب, аьнна, аьлар цо. Тьфу цу дегашта, аьнна, аьлар цо. قد خالطها الشك, шеко ийнай царех, аьнна, аьлар цо. Дег чу шеко ше енай шоана, Дала рузкъ мичахьа гӀолла латтаргда хьона, яхаш. فما تنفعها الموعظة, дӀа мел бой а, хьехам пайда бац цу дегашта, шеко ийнай царех. Шеко хила йиш мишта я, аьнна, аьлар цо, дегашкахь. Дала мичахьа гӀолла латта, рузкъ латтар вутаргмишта ва хьо. وليس التوكل, из АллахӀа болх тӀабиллар, كما يتوهم بعض الناس, цхьаболча наха хеташ санна, ترك الأسباب, бахьанаш дитар дац. То есть, Далла болх тӀабиллаб аз аьнна, цхьаккха бахьан ца а лохаш, хьо цӀагӀа Ӏохар дац из. Бал бакъда, التوكل яхар هو из الثقة بالله, АллахӀах тешар да, مع تعاطي الأسباب, бахьанаш лахарца. مسبب الأسباب ва Веза хинна вола Даьла. Дала хьона, хьона рузкъа латтар а, хьа даар, малар а, хьа саг йоалаяр а, хьа массадолча да дунен чу долаш да хьа рицкъ, из рицкъ яхар, хьа цӀагӀа долаш да ахча дац рицкъ яхар, хьа дунен чу Ӏа хьоболаш ба дика ба из. Дала хьа рицкъ бахьанех хеттад. Вот уж бахьанаш хьаотташ вар Веза хинна вола Даьла ва. Ӏа фу ду? Бахьан хьалох Ӏа. МалагӀа бахьанга гӀолла хьайна рузкъа хургда хац хьона. Но АллахӀа моллагӀа цхьан бахьанга гӀолла хьайна рузкъа латтаргдар хьона. Рузкъа, цхьан бахьанга гӀолла хьайна рузкъа хьавӀашагӀдаьнначул тӀехьагӀа дог тешаш да Ӏа, из рузкъа хьайна хьаоттадаьр Веза хинна вола Даьла ва. Ер сабаб мара дац. Укхунна гӀолла, масала, Дала ахча кхоачашдаьдий хьона, ер Дала хьона хьаоттадаь бахьан да, укхунна баркал оал Ӏа, Дала хьайна ер бахьан оттадаьр. Но боккъонца болаш бола хоастам, боккъонца болаш бола хам бар Веза хинна волча Далла хила деза, хӀана аьлча Даьла ва цига гӀолла хьона из бахьан хьаоттадаьр. فإن حكمة الله وتدبيره في الكون. Дала укх Ӏаламагахь оттадаь долаш дола хӀама цу Даьла тадбир мишта да аьлча, Дала халкъа уйла яр, اقتضى, лахад цо, أن يعلق معيشة العبد, сага вахар, ورزقه, сага рузкъа а хоттар, بالأسباب, бахьанех. وإياك, хьо лоралелахь, ثم إياك, тӀаккха цхьаькха из лоралелахь, الاعتماد على الأسباب, цу бахьанашта тӀатовжар. Масала, цхьа балха эттавий хьо, цу балхах тийша ма Ӏелахь, Дала цу балхах тийша вутаргва хьо. Е болх сога мел болча хана са хьал тамо дика хургья ма алахь. Деша отташ вий хьо, деша эттачул тӀехьагӀа дийша-дийша цхьа дикача балха ваха, дунен чу сай мел вахача паргӀате вахаргва со аьле, цу дешара болх тӀа ма баллахь, АллахӀа цу дешарах тийша вутаргва хьо. Са да хӀама хьадеш ва, са да хӀама хьавӀашагӀдоалаш ва, из дийна мел волча хана со цо кхоабаргва ма алахь, цох тийша вутаргва хьо Веза хинна волча Дала. Цудухьа бахьанашта болх тӀабаларах лоралелахь, والاستئناس بها, цу бахьанашца тем хинна Ӏохарах лоралелахь. كما هو حال أكثر الناس اليوم, тахан дукхагӀа болча наха из дарах тарра. Тахан маӀанах деша оттабу, цул совгӀа кхалнах деша оттабу. Ай кхалнах ца дешаш, да швейный дешар дале, вешта дихьон, да дӀа хӀама кешар дешар дале, е бусалба дешар дале, этташ дика хургма ер, е кхалсаг хьан оттаю Ӏа ер, дунен деша, сан оттаю Ӏа ер, аьнна, цу дӀагӀа, ай маьре яхачул тӀехьагӀа мара дӀавоале нагахьа санна, мара лай, ший балха дӀа а этта, ший сискал йоаккхаргья укхо. Из уже Далла болх тӀабалара Ӏоттар я из. Даьлах ца тешар да из. Цига хьежжа Дала, иштта нийят долаш, из цу да, из йоӀ дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, иштта нийят долаш, из йоӀ дӀаяхачул тӀехьагӀа, Веза хинна волча Дала тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цох тийша юта ютт из. ДӀазе ма дезаш дац, вай дунен чу зем баьккхачул тӀехьагӀа хулаш да из. ВаллахӀи, деша ца отташ, ший цӀагӀа ягӀа йолаш йола кхалсаг маьре дӀаяхачул тӀехьагӀа, цунна хьанийслуш йолаш йола моттиг дика хул, цун мара цунна доал деш хул, цун напагӀа хьашт хулаш хул. А е дийша-дийша, е балха этта йолаш йола кхалсаг маьре яхачул тӀехьагӀа, из мара лелаве везаш хул ер. Из мара лелаве везаш хул, ше хьадоаккхаш долаш дола сом эппазга хьежжа цу мара доал де дезаш хул. Даьла болх ба из. Далла болх тӀабалар цӀена хила деза вай. Далла вай болх тӀабаллачул тӀехьагӀа Дала вайна дагахьа доацача тайпара рузкъа латтаргда вайна. من انقطع إلى الله كفاه الله مؤونة كل شيء ورزقه من حيث لا يحتسب, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. من انقطع إلى الله, АллахӀе дӀатайжа волаш вола саг, كفاه الله كل مؤونة, Дала масса йолаш йола расход а, масса болаш бола болх шийна дӀатӀаэц цунна. ورزقه من حيث لا يحتسب. Цунна ца моттача оагӀорахьа, цунна ца хеттача оагӀорахьа Дала рузкъа латтаргда цунна. Хьона хет-кх Дала укхазахьа гӀолла рузкъа латтаргда сона аьнна. Дала хьона кхычахьа гӀолла кхы а дукха рузкъа хьалоаттаргда. ХӀана аьлча Далла болх тӀабалаб, деррига бахьанаш Даьла кара да, деррига рузкъа наькъаш Даьла кара да. ومن انقطع إلى الدنيا وكله الله إلى الدنيا. А дунен дӀатайжа волаш вола саг, аз хьа ца лахар ма дац сона, аз хьа ца даьккхар ма дац сона, мецал лергва со аьнна, хьо Даьлах тийша воацаш, дунен хьо дӀатӀехьавоале, Дала цу дунен дӀалургва хьо.